Сөп-сөп. Хайаатым. Стримчаски холбоотум. Так, оннук ылан, оннук ылан, оннук ылан. Без этого ворон, да? Без изображения, только звук. А, оттон стримы көрүөххүн сөп диэбит курдук да? А, А, оннук гынабыт, оннук гынабыт. Стрим кэллэ дуо суох дуо? А, стрим кэлбит эбит. Подожди. Но бу дискордунан эйиэхэ хайыырым үчүгэй этэ бу дьиҥинэ. Когда? Ам, Через комп зайти, да? Не-не-не. Диск... Так, звук, звук. Дискорд, звук. Хм. Чэ, маннык да буолар ба. Атын эйиэхэ ити көстөр да бу манна тугу эрэ суруйар имиин. Ага, көстөр. Ага, хорошо. Через телефон, да? Или стримҥэ көрө Ага, олороҕун да? через телефон. Мгм. Көстөр манна. Нормально да, чё Ага, Ага. вроде Хорошо. норм. Вроде норм. М. Сөп. Үтүө күһүнэн күндү доҕоттор, дьэ биһиги хаалаан эрэбит стриммытын. Билин Жекалыын хайахпыт. Жекалдын ырытыахпыт. Так, что тут лишнее, что не лишнее. Мгм. Дьэ. Вообще, туохтан тэйэ алан болоробун батталах. Көстө? Стройкаламакка, үчүгэйдик стройкаламакка да олоробун. Это ааспыт неделяны быһа үөрэнэммин. Ааспыт неделяны быһа үөрэнним. Ааспыт неделяны быһа командировка артым маһа Что-то олох сходу хайаан киирэн барабыт да. Импровизация наша все, да? Ага. Хаан да оннук прямой эфиргэ кыттыбатаан мин, ол иһин этот могу тупить ини. Тупить, тупить разрешается. Это только бастакы стриммаппа. Дежи. Короче, бу табаарыһым Жека Готовцев диэн Джимни вот уже Джимнилаах уол. Хайыһыдьар миэхэ көмөлөһүөх буолла. Тугу ыларга игин сүбэ-ама өттүнэн. Аны кинини кытта ырытыахпытын көрөөччүлэр эмиэ кытта кэпсэтиигэ кыттыһыахтамар буоллахтарына комментарийга суруйун уонна Дискордка ким эмит туох эмит этэр это ким эмит баҕар санаалаах буоллаҕына Дискордка киирэн кыттыһыаххытын сөп. Аны билин ссылкатын стримҥэ ыытыам. Махтал, махтал, махтал Иван Портнягин. Дорооболорун, дорооболорун. Бу буоллаҕына стрим тугун ыыттым, э Дискорд каналы ыыттым. Описанияҕа эмиэ баар киирэн көрүөххүтүн сөп. Так, ну что, погнали, да? Погнали. Let's go. Погнали. Ча, let's go. Let's go, let's go. Так, туохтан хаҕалыыбытый? Давай из того, что есть, да? Массыынабар туох баарын манна хоруйан кэбиһиэхэ дии, чтобы это исключить. Массыынабын көрдөр бастаан думма. Эй, арба! Фотографии покажи. Ёлки! Вот Так, это ложу присадить. на, кстати, ди. Так, онтукам эйиэхэ ыыппытым да уота телефоммар бааллар дии. Там телефонтан билиэн персалайдан кэһэн баран час. Стримҥэ таһаара олох на суете диэбит курдук. Билигин хайыахпыт. Сейчас организуем. Массыынабыт 2021 сыллааҕы олунньу ый уонна туох 31 тыһыынча пробегтаах. Десакка да барар бириэмэтэ кэлэ илик ыйыппатта. Десакка барар бириэмэтэ да кэлэ илик диэбит курдук ээ. Интэриэһинэй баҕайы массыына. Биһи бастаан маны көрөн бараммын били туохха аукционҥа кыттарбар сразу let's ставлю все диэбитим. Э, манна көрөххө эрэ баар хачайдаабытым хачайдаабатах эбиппит. Манна сөп папка оҥорон кэбиһиэххэ эрэ. Джим. Сохранить как. Начаас сохраняйдаан кэбиһэм. Онтон эһиэхэ көрдөрүөм. Бу туох эрэ раматын раматын нөмөрө баар дии. Маны көрөөччүлэргэ көрдөрөрүм наата суоҕа буолуо дии. Жек. Эйиэхэ тигиттим дии көрдүҥ? Это, не знаю, до этого. Ити Аха, все, бартын хашайдаатын быһыылаах. Манна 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 гынабыт. Манна гынабыт. Шим диэтибит. Манна тыраһабыт. Сверни гынабыт. Так, так. Notion диэн. Бу Notion диэн приложениенан көрөлөр эбит. Чэрэ, погнали. Бам-бам-бам-бам-бам. Ой, маны барытын уведомлять надо. Да. То бу Эрэйдээх уведомление. Чалан, погнали. Suzuki Jimny сүүрбэ биир сыллаах полная комплектация, мультируль, подогрев сидений, балтараалаах, 31 тыһыынча пробег. Өссө ылбыт киһибит киэнэ бу багажник олордубут, Сутуктаах бу лестницалаах уонна еще бобутуохтаах. Багажниктаах, лестницалаах, да, чехол у тебя вижу, козырные. Да, чехол бар. Өссө бу туара Подстаканник есть, он Костерга бу туох хайытыр ди. Умайтыр аля вайп турист инниктээҕ эбит. Энни биһи ааҥы көрдүбүт. Бу тугу күстүкөлөтө Наклейки есть на ручках. Короче, притемненный да бу? Затемненный да? Туга Да-да. өстүөкүлэтэ, өстүөкүлэтэ или тугуйду бэйэтэ маннык Бэтин Аа. Ну, если ты брать тут тонировку, то тонировка есть. Көрөр бу иннинээҕитигэр стоковай буотах быһалаах дии бутугар олордубут да бу бамперыгар или маннык дуо? Не, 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 ниже. А, да? Окей. Мгм. Так, так, Один, так. один, один в один. У меня Да. только крыша не черная. А, А, стоковай, стоковай дискалар. А, э, багажник. Тюненная решетка у тебя есть. Дневник решетка лестница на тоже Да. Аналарынахына. А, Ага. Уонна бу козыректаах быһалаах бу туохтан эрийдэ. Ааныгар били ветровик курдук. А, о, а, бар. Уонна бу бааҕа буоллаҕына серебристэй туора бу олордубут эбитти. Сверхбака дуу или тугуй баага бэйэтэ маннык этэ да. Мгм. М, Сверх ручек, сверх бака. мгм. Это так, как это, декоративная косметика. Ага. Это косметический вид ради Ага. Стоковай диска Тот бридж бриджис функциональности в себе не несет. Бриджестон турар, АТшка турар. Маны уларытарбыт буолуо. Хайдаат. Явно, явно вредна. А, бу крышката хара что ли? А? Эс. Так, аннын көрөбүт. Аннын көрөбүт. Анныгар сток подвескалар тураллар. Уонна онтон элбэҕи тугу дэтэргэ амуох билбэппин. Ыраас, дьибини суох, индиэххэ. Уонна биһи манна тугу олордорбут буолуо. Мин баҕа санаам. То били броня или туох диэн эрийдэ. Олордохпун баарабын. Так, мобилайзер. Это абсорбер, абсорбер диэн бар с правой стороны, если сзади смотреть, а? О, ну хайыха надо, защитить надо, наверное. Хайлаах энергия буоллахына. Бу туохтара да? Аа, балара дии. Сөп, сөп. Хорошо. Защита буолуо, защита, аха. Так, массыынабыт иһэ маннык. Аа, бу кожанай Нахавай чехолар да? Нахавай. No. Подстаканник баар эбит Жека. Миэхэ подстаканник должен был, да? Я не көтүрэн биэриэм, устан биэриэм диэн икки баар эбит дуу. Ну, барбытым подстаканниктарбын. Ээ да, Жека кинин тоһута эспитим. Бастаан олсору тоһута эспитим. Махтал киһи. Уа, хана бу булочка бар эбит да. Аңайдан көрдүм. Вая. На ручках-то. Били Э, ты только где? А, типа столик, да? Да, криса, аллара полочкалаан. Ва, наче ди. Тоже мне какая-то фетишная штука была. Запаска чохолугар итэҕэй диэн суттараҕым буо. Яблочный была. Махта, махта, махта. Дыраваларын, дыраваларын. Так, өссө туохтааҕай бу? Бу туора курс, бу туора таҥаһы иирбиттэби илии бу маннык этэ дэбээтэ. Быһылах. Иирбит, типа защитный этот ворсовый чехол. Да, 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 Это да. один голый пластик был, да? Да, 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 да. Мгм. Окей. Так, оннук эбитти кырдьык. Аа, үчүгэй комплектация эбитти. Комплектация еще. Оо, бу курий бу тугу баар эбитти били кэннээҕи били түүнүгэр киэнигэр тугун электрикатын бүөлүүр бу. Вот эта штука А, черная. это пластиковые эти заглушки, да? Да-да-да-да. Мгм. У Таайны отдельно барытын бэйэм ылбытым. Дыраваларын дыравалары. Женя дырава диэбиттэр. Ысын диэн киһи. О, Семен Никифоров, по-моему. Здорово. М. Уонна бу двигателэ туманы биһи тугу даҕаны куһаҕан дуу, үчүгэй дуу, не то, то не то билбэппит. Манна бу кытыыта көстүбэтэх, Вообще, манна по кытыыта көстүбүт эбит ол били а, көтө э били тугун капотун тутара үтэрэ, үтэрэ баара бүттү туһуоҕа бүттү дии этибит. Скорее всего, нет. Хоппало. Да, Японецтарга хоппало. скорее всего, нету. Вот так вот. Макс на фронт опыт бу дядя-дя. Оннук. Чара. Мен массыына ылдым. Мгм. Так, Suzuki Jimny манна хуруйа да. Блин, хаҥа көрөөччүлэргэ эмиэ туох буоларын курдук да. 2021 сыллааҕы туох диэнтэй балтараа кубтаах кубтаах үс тыһыынча 31 тыһыынча пробег Кому пробег диэххэ татыкаатын суруйа иһин. Өссө туох этэй? Сибиби сыллаах, аһа, балтараалаах, 31 тыһыынча пробегтаах. Что еще? Тут мультируль туда-сюда, да? Багажник. А, Самая максимальная комплектация. мультируль игин баар. Чэ, уонна подогрев диэххэ, подогрев сидень. Бу мантан элбэҕи пока хоруйумум. Уонна манна мин хайахпын баарабын. Бастакы диэн бараммын, биһиэхэ туох баарын суруйуом, уонна өссө туох ылыахха наадатын биһиги сурунуохпут. Эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһын, санааларгытын суруйуҥ, биһи истиэхпит. А, баала буоллаҕына баал суруйуохха наада да. Баала хас этэй? 4,5 да. 4 да. А, да. 4,5 балла было. А так үчүгэй баҕайы, олох без косяков особых диэбиттэрэ. Б, Б, Б1 да Б диэннэр да, оннуктар. Так, что погнали. У нас есть багажник, у нас есть лестница, у нас есть чехол для запаски. А, уонна чехлы для сидений бааллар. Уонна туох эрэ защита диэтибит дии. Защита... Туох диэтий? Жека чё баатыгааттаатыҥ дии? Жека. Туох? Защитаны туох эрэ диэн ааттаатыҥ дии. Эти войлоковая туох эрэ защита диэтиҥ дии. А, это защита этого, нет, сиденья. Она там, да. А, туох эрэ диэтиҥ дии. Коврики дэнэр да? Коврики да? А, все коврики, Да, коврики, там, защ- подстаканники. Мгм. Эмалары хуруйум защитные коврики диэххэ. Подстаканники бааллар. А, полка баар этэ. О, окна. Так, чэ бу, бу уже туох диэн буолана. Что было диэн, а? Бэм буолар. А теперь, что мы должны диэн буолар, да? Что нужно диэн. Бэм. И погнали разгон. Чэ Погнали, доктор. Первое. Лебедка диэбиттэр. Тебе пишем. Леб... Главное, ты же хочешь этот, да? Кузов же свой сохранить хочешь, да? Пленка баар батта. Угу. Давай уонна уолаттар при, по, да, по приоритету туруоруххайын уонна олору хуруйуохха. Ол наадатыгар биһиги маны шөбайды хайыхайын эрэ. Мен маннык предлагаю сделать, сделать таблицу. Таблица у нас делается внушена вообще как два пальца об асфальт. Диэхпит Манна буоллаҕына наименование диэхпит. Где-то цену. Манна цена диэхпит. Манна сөтүгү Ссылки, да? Ссылки, наверное, де? Где? Или где? Э, бастаан где, да? Где диэххэ? И ссылки. Ну, типа так. Туманка, зарядка телефона, игин во-во-во-во-во. Чэ, бастатынан биһиэхэ по приоритету бронепленка надо. Бронепленка сыаната төһө буолааччыный? Анна делается это во Владике быһылаах. Бронепленку. Манна да бааллар диэн уолаттар. Внешний вид диэннэр еще баалар батта. АСТ, детейлинг, кто это? Да. Я знаю. Ага. ВДК. Ну, только надо по цене сравнить. Ага. ВДК ЯКТ. Такой средний тохтала. Манна табахана, у тебя гарантия будет. А, кстати. Ну да. Если скучится пленкой, она пацаны легко могут поменять тебе. Она, но при этом всегда на городе там сколы неизбежно, там, Во Владивостоке сделать тоже как будто резонно. Сөп-сөп. Хорошо. Ол иһин, скорее всего, Владивосток була, да? Баҕар оттон перегоннурга диэн именно айаҥҥа били бэлэмнииллэр дии, оннук бэлэмнээн кэлиэххэ сөп ба? Ага. Хорошо. Так, дьэрэ, погнали. Мгм. Бронепленка, онтон... Макс, здорово. Дорообо, ким киирдэ? А, там был Рутачевый. Э, Джим, Джим, Джимнига быһасаан да? Джимнига быһаарсыбат олларбын онтон иһин массыынаҕа уонна путешествиеҕа иһин кыра Красава, красава. Дьэбэт эбит опыттаах буолаххына, эн билигин сүбэҥ наада буолуо. Так, онтон иккис уочаратынан стойка уларытыахпын баҕарабын. Стойки. Подвеска диэ. Ата эй, подвеска. Это вообще терминнэригин билбэппин мин. Атахта диэхпин сөп. Ача, ата стойка дэнэр да? О, стойка диэн амортизатор пружины, там туох элбэх подиина. Ой. Уларытар буолар. Амортизатор пружины улартаҕын. У тебя геометрия подвески биир олоруйар, улаатыннарар буоллах. Тебе надо будет корректироваться, да. Мастаҕын месяцер тылыннарыаххын наада, там, элбэх онно. Да. Комплектом брать хорошо. А, хорошо. Подвеску чана комплектом диэтим, а? Ага, комплект. Хорошо. Так, во-во-во. Так, билигин балана бу көрөөччүлэр этэллэригэр киириэххэ. Туман туманкалаах диэбиттэр, диски грязь колеса диски грязь колеса ылбаппын атышкаларым буолуо. Кстати, диски манна суруйан кэһиэххэ. Диски ылыахпын баҕарабын, это точно. Так, турбина, зарядка телефона диэбиттэр. Зарядка. Турбина лишняя была. Ну, это лишнее было. Зарядка телефона диэн. Так, прямоток. Прямоток надо диэбит. Автобокс надо было это. Автобокс сен тугуйда? Ити багажник, эй, үһэ багажникка тох киинэ дьаачылар диэн. Маннык коробка курдук. Коробка курдук? А, Ата тох. Хэп хэп хэп. Хэп хэп хэп. Эти автобоксы, по-моему, манна Дьокуускайга оҥотторуохха сөп либо надо заказывать ту. Туох тиһаныгын? Автобокс, автобокста. Атылылар бааллар оҕолор. Дьон хакастыыра да буолуо. Көрүөххэ наада үчүгэй. Короче, по максимуму Владивостоктан терен коля. Да. И колеса там дешевле, и выбора больше. Андроид, музыка, тонировка, крепление для велосипеда. Во-во-во. Ол надо де. Ага, Женя истэбин. Автобокс целесообразный это. У тебя же багажник уже есть. Отон ол иһигэр ол ящик иһигэр угаҕын бу малгын. Ол багажник көрдөр олордон биһаам диэн курдук да. Да-да-да. Ага. Специальный тохтор баллар креплениялар. Хорошо. Солнечная батарейка үрдүгэр, холодильник для машины путешествия, маркиза, так, прожектор, фара диэбиттэр. О, это тема. Фаркоп, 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 багажник кэннэ. Да, манна мин капслоком хоруйум то, что олох булгуччулаах диэби курдук. Драба, дьарабайон. Подвеска комплект. Бронепленка булгуччу. Аха, во-во, маны капслоком өйдөнөр гына хоруйахха. То, что булгуччу диэннэр темалар. Пока миэхэ. Так. Парков преобразователь Макс диэбит. Автобокс кыыман оҥоттор ээ диэбиттэр. Оҥотторор ээ. Оҥотторор этэ. Кыыман диэн кимий да? Северный Патрик 2 буолаҕын, арба жестко майгынныгын Патрикка диэбит. Ол тебя кастырбатта мастатынта Северный Патрик. Били Ага, лампочки для салона ылаттым этэ. Галык этуары LED лампа диэнтэ да? Эн онтук өйдөргүн, кстати, оннук турбатаҥ даже. Бак курдук, еще курдук да. Аа, так, саҥа Джимни баппат да колеяҕа арый улааппыт дии. Батар ини? Так, другие мосты, чтобы шире было, колеяҕа баппат Джимни диэбиттэр. Шумка. А и другие мосты, где это жесткая переделка была. Во-во-во, шумка обязательно. И туох этэй? Шумка кэнниттэн. Музыка. А? Музыка, да. Да. Так, музыка. Шумка. Уонна музыка диэбит да. Музыка диэтэхпинэ дьоннор ол аата уже магнитолата плюс туга буоллаҕа дии. Музыка. Проставки диэн тугуй да? ГИБДД көҥүллээбэтэ буолуо лет. Колесная база нахайыр. Расширяет глаза. Видите, проставки имейте в виду. Или проставки для увеличения клиренса. Стойкалар доллар, онон тохолор доллар. Гели курдук чимнилар баалар этэ үүтүкчү баалар холодильник обязательно надо диэбиттэр. Ой да, холодильник диэ. Еще тема. был холодильник ламба. Макс, а так бадаран хаар былааннааххын дуу или просто рага иннир былааннааххын дуу? Средняк. Средняк. Мин бля ауриспынан уонун сулуска дьүүтүм. Передний привод. Холобурен подвескан орталин буллахына уже чисто бадаран хаардыам остоҕун оҥосторум буолуо мээнэ бар. Не обязательно, потому что Джимни бетин подвеска-то мөлтөх баайа. Мөлтөх дии. Пробивает дыр, хайыр, кырдык грузийская стойкан сразу башню пробивает дыр. Ол иһин не сколько даже для увеличения клиренса. Это мен бэйэм уларыппытым подвеска, не сколько для увеличения клиренса, мен тохо уларыппытым. Бильбачтейн, Бильштайн. Пробивает давай. Сөп-сөп. Хорошо. Бэйэтинэн сырытара сырыта бронепленка, шумка эҥин необязательные затраты. Для меня обязательные. Олох приоритет, который Трасса олорор массаллааны надо было, хотя бы этот, да, зона риска диэкут. Наклейкар, кстати, Айталина. Наклейкалар бэлэмнэр. Блин, көрдөрүм эрэ. Оруобуна, блин, ай, секунданы аҕалыам. Так, кэллим. Бу. Үстэрдэ. Уонна бу. Итэҕэл диэн икки наклейка оҥоттордум. Улахан диаметрдаах 10 сантиметр. Бу эмиэ кэтитэ 10 сантиметр туду, арый улахан ду. Бу же массыынаҕа иилиллэр, туохтаахтар. Ламинированнайдар, ол иһин бөҕөлөр. Күҥҥэ-уокка игин барамматтар короче. Манныктары асын App Store магазиҥҥа илдьиэхтээхпин уонна күлэҥҥэ тылыаххытын сөп. Бэҕэтигэр массыынаҕытыгар иилиниэххитин сөп. Сыаната вообще доступный биир эрэ мөһөөх диэн сыаналаатым. Дьоннор элбэх дьон ыллын, бэйэтигэр массыынатыгар иилиннин диэн. Вот. Онон ылаарыҥ, миэхэ поддержка буолуо. Так. Ага, лебедка диэн көрбүппүт Лебедка, лебедка, ну, кэлин диэбит курдук да. Лебедка надо было. Э, Именно надо. Ага. Лебедка. Лебедка тема, ага. Шноркель. Шноркель, уу тэпсэр буоллахына надо. Онтон кэлин ылыам дии саныыбын. Баҕар ханна эрэ ыраах улууска барыам дии. Баара үчүгэй буолла. Уже гарантия капот капотунан уунан киирэрбэр уже куттаммакка киириэхпин сөп. А то дьэ киирдэхпинэ буллар ээ хайа эһэм диэн куттаммакка курдук диэбит курдук да. Так, лопата диэбиттэр. Үчүгэй баҕайы этии киирдэ. Лопата наада. Били канистра наада этэ да? Компрессор. Канистра да? Бу PG диэн аатын ким диэний? Паша диэн. Паша, Паша. Ага. Канистра надо было, дии. Надо было. Ну, Джимни баҕа түрдэн литра. Трассана где-то, ну, из расчета 10 литров буллаҕына 400 километр бараҕын. мгм. Инструменты диэбиттэр. Уонна домкрат. Не Во, надо. во-во-во, Да, надо. бүчүөйтилэр киирдилэр. Домкратом хайджек было надо было все. Хайджек диэн? Да. А тут речной домкрат. Джек Иккиэн барытын күрдьэххи, хайджеккин, бааххын барытын таһыгар иилэр курдук туоран отторуҥа да буолла чуба булуйбут. Аа, да. Дьоннор еще баатык туох багажник кырыытыгар иилэллэр диye. Лопатаны, хайджегы, тугу экспедиционный туоххон канистраны плоскым хоо туохха бараха. Туох кэннэ иилэллэр. Көлүөһэ кэннэ багажникка да бараха дигине. Ди, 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 ди. Уонна сеткалаҥ аһар, били обычно ылалар таксистар иһэ барар сетка. Аа. Багажниктар дьоҥоннук наада бу. А, во-во-во. Сетка резиновая, да? Паутинка диэн была. А, во-во, сетка паутинка диэх. Өйдөнөрүн. Үчүгэй буолааччы. Крокодил диэбиттэр. Эл бэһэт надо бы крокодил. Крокодил. Компрессор, компрессор нужен будет. Ага, точно. У, бу тут элбэҕи массыына баран манан. Кыдывайте, массыынан абаран диye күлдү. Burada положение да. Ай, эбитти. Кохор елик была фотося. Шинаҕын иһин. Да, шина манна туох хо-хо-хо дискат тыгар хуруйахпын баҕарабын. Дискым ханна баарый? Дисканы манна ылыахха. Диски диэн улаатыннарыахха. Диски манна шина. Шина, шина, щелканы хуруйдум. Хана. На апгрейд. Махтал! Донаттар бардылар баттал. Донаттар бардылар. Махтал, үргэн кошелектаах эмис уол. Махтал улахан донатын иһин. Биир көтөн түстэ. Ээ, бу туохпар сыһыан стрикалаабыппын дии стрим донешеммин. Ити атын туохха барааллыбат. Чэ буолла, махтал, махтал, махтал. Прожектор диэбиттэр. Бу прожектор это, конечно, в будущем обязательно. Прожектор ДХП. Пусковой бустер надо диэбиттэр. Замена аккумулятора и Слабовой. арыз. карамба. Тугу-тугу? Икки слабовой. А, икки слабовуха. Икки слабовой надо, ага. Ага. Сразу лан кэлэрин ордук буолла, манна баар буоларын ыарахан оҕус буолуо. Ага, по-любому. Он сразу Полюбас. көтөн Ба. кэлэрин. Хорошо. Мало ли что, баар таас көтөн кэлиэ. Обязательно. Уже Онно не один клейкалордон биэрин ордук буолара дуу. Туох Хайын буолу хайын. туох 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 титин? Клей? Дьоннор хайын үүрдэллэригэр клейдэн биһээччилэр. Кучунан буолбаха. Онтуйун запотевайдаабат иһин. Оччоҕуна. Герметика Нелика буолара. дэһээччилэр диэжэннэр. Аа. Аа, герметика да. Аа, дьоно быһаарар инибит. Так, Даша тохти. Дьээрэм сирдээстин диэбит. Так, тоҕо Чурапчыга Дыгын отборун уһула кэлбэтин? Тоҕо диэтэххэ, үөрэнэ сырыттым, бэйэбэр вложисканы сырыттым. Ол иһин бириэмэ хуата кэлбэтим, тиийбэтим. Так, үөһэ багажка бырыжы. Замена аккумулятора и арыыта сыатта. Дьэ ол баар буолуоҕа. Ол эти туох оҕус диэх манна курбаппын диэбэтини. Оттон машинаҕын суунар тэриллэрин муоста сотор тряпка барсыбат диэбиттэр. Ол тугуй да? Суунар тэриллэри туохтарый? Пусковой бустер наада диэбиттэр. Көлөһө сүөрэр күлүүс усиленнай. Эти инструменнарга киириэҕэ барыта наада бу күлүмэ-күлүмэ суолга араас оннук боҕо ба дьиҥинэ. Преобразователь GPS ыларыҥ дуо? туйда. Преобразователь на 220 т. Да? Арбарыҥ. Рация, туманты. Рация рация бар. GPS GLONASS Матрас. GPS Max GLONASS игин диэбиттэр. Тугуй дела Саймон бу тугу хуруйбуккуный? Что за GLONASS? Навигатор, GPS GLONASS диэн. GPS GLONASS диэн да? Тугуй да билбэт эбиппин дии. Навигатор диэн буолуоҕа. Онтон навигатор диэн хөрүөн бил. GPS навигатор. Бу список дорообо. Бу список оҥорон баран сыаналарын эмиэ суруйаҕын. А, блин, сыаналарын кстати суруйуохпут билигин. Пока что гайковер. GPS уонна ГЛОНАСС надо уу тайҕаан бардахха Ага. Явно надо было. Ага. диэн этэбин сүбэлээн. Хорошо. ГЛОНАСС диэн ол аата туох эрэ другое, да? Спутниковай спутниковай телефон курдук. Помощь туда-сюда. Хорошо, хорошо. Я видеорегистратор ытын хайда, самый главный будет. Көрөн да бар бар был видеорегистратора. Эти зеркалдан не турар. Мени бар это сразу. Да. Ча, ча, не отходя от кассы, говорю, хара. Так, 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 ханнара ман ихнаа солонун көстүүтэ бар. Ханна дийдэ Максим? Короче, хуохти. Көрдөххө вроде. Туох курдук эбит те. Аха. Туохха тиийдэ? Иннин көрдөрө лобовой. Лобовуха да. Лобовуха. Инниттэ. Вот так. Бар да, охто биллибэт де. Нету, нет, нет. Непонятно, нету. Хассын өйүн арагыктаах этэ, онтон в связи с погодными условиями сүрбалтыска араҕар буолла. Уонна сүрбалтыска араҕан баран чэ кэлиэ, хаһан ол аата второго, третьего кэлиэ, онтон таможняҕа туруо, ол аата уһаатаҕына 13-кэ, 14-кэ тахсыан сөп Биһи уоба буолбут сабыллаалар. Поньк! 15-кэ. Ханан эрэ ханан эрэ мууһунан ойуттар оонньуубут да. Елка давай это. Владивостоктан баран бэйэн сүүрдэн кэлэҕин дуу? Ага, 10 кстати, 10 числа билет ыллым дии уже. 10 апреля барабын диэммин. Прицеп, прицеп ыларга, турарга эбии праваҕа үөрэниэххэ наада быһалаах этэ да? Хэттиһит биһантан кыра сүүрдэххэ грузоподъемность прицепа. А, кыракый прицеп дии. Ага. Огнетушитель диэбиттэр, аптечка, хорошо. Огнетушитель и аптечка диэх. ГЛОНАСС баҕас ГЛОНАСС баҕас Россияҕа туох буолуохтаах? Приоритет Москваҕа барыта баар буолуохтаах диэн. Ага, хорошо. Японские масларда, по-моему, можно не ставить пока. До какого-то времени. Это биһиэхэ хаха эрэ наада ол. Тайга буолла. Хорошо. Желтый жилет диэбиттэр. Желтый жилет тугу обозначает диэти? А? Ароматизатор. Желтый жилет. Массыынан дьанааллаан холга Фальшфейер. А. Светоотражающий. Да-да-да. Лебедка приоритетка турар, кстати. Ханна баар лебедка бут. А бу бу сылдьар. Приоритетка турар хуруйбуппун эрээри аҕарпатахпын дьэ. Матрас надо. Ой ой ой. Матрасон. Матрасон на заказ баар этэ. На заказ делать. Надувной матрастар бааллар диэн. Да-да-да, баар этэ. Именно джиник. Рация. Биһи курдук кыраҕабыс дьоннор хоббиттар спокойно икки киһи буолан даханохтаах матрас. Рациям рациям хоҕобит рация хоруйар Бурятскай туох иһин туох дииллэр спальник. Чэрэ. Верблюжий туохтаах да түүлээх. Но, но. Чэрэ да буолаттара давай по ценам. Чэрэ бронепленка в круг. В круг диэн антугайбыт антугайбыт киһибит максималист. явно если в круг. Ебать. Подвеска комплект. Ну, сотню закладывай туда точно. Еще фирменная подвеска лардан нахана. Фаркоп, кредит соловында чоны ми. Уонча була фаркоп. А то, ну, приоритет турурамбу, бастан, бо, Да. бо, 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 де. Ага, шумка. Антон потихоньку. Не все же сразу ставить. Да-да, шумка, музыка. Шумка хас Твердым бehen явно было. Да? 50 музыка. С колонками. Да, Баржалар тартыманды музыка. Это музыка, допустим, разлартанду или конники, да? Бартын Мартановна, ага. Тясь, допустим. Хорошо, колхоз, колхоза не будет, Василий. Бутахтым, тайс магнитолу. Магнитолу хирбэттэн тахаболу. Колонката куонтан тахаболу. Отучча курдук олорбо. Сүүс олох тикке оҥороом. Мэхнаа бар. Музыкаҕа сүүһүн наһаа дии. Сис наһаа буолбат ини. Музыка. Туа дьахай сабвуферин. Бэйэн. Бэйэн. Чэ чордон диэххэ наһаа онтон элбэбэт. Диски чэ, чэ бу диски манна биллэрэ буолуо. Те диски от 25 и выше. Ама ча-ча 30 тиэххэ. Шины. Можно и за... Можно за 150 взять, маннык ханнык эмитигэн Руссия кованный рейсинг диэн дисканлаха 5 эрэ килэ яһаннаахын. Джибыл колонка, джибыл колонка ылынан бүтэр 15 тыһыынча диэбиттэр. Ото джибылым заряда бүтээлый. Шина эмиэ. Шина эмиэ отутта. Допустим, эн атышкалаан батта шина. Аты? Ага. Аны китайская атын эмиэ чэхүбэ 5-30 поло. Угу. Төрт штуката. Онтон что-то, допустим, корейское, хамкукин, бегенче явно бар. Микрограммы всякие, явно 1060 долларов было. Уф. Аптай, да бу вообще массыналар диэн ороскуотай барыт. Бир гудричкин ханан вообще сүүскө сүүс Айккан вообще тугу мостуоппун вообще тупо стугунун хыджеме чоона мать тем барым. Диэби курдук буолаар гынны. Автозапуск, во, сигналка, где? Алло, вот. Сигналка приоритет по. Угу. Сигналка. Автозапуск дииллэр да. Автозапуск диэн аттыгар хүрүйэн кээһэх. Так, оны биһаалын таһаран биэбит. Башы хаана үйэ турар. Башы бу бастакыннан туруохтаах буоллай. Сыната хаһый? Эти дойду, а? 25. 25, 20 с установкой. Чабандык буолла, 25. Саҥа массыына дисток шей. Мин бэһэ Джиммини көрөн бараммын ха мах дьарды өзү кэлбитти массыыната хайаабытым. Аймана баһарнаабыт Джимми болнайдаабыт Андрей мах Платон махтал тугум бар прикладым бар махта. Манна саа прикладын атылаан эрэллэр. Так, иккис лобовой. Хай? Үс аҥаар интинчитэ. Мин үс аҥаарга ылбытымча диэн ким. Өтүөттиэххэ. Лебедка. Лебедка, че, тысяч 15 и выше за китайскую лебедку. Оно, оно дальше до бесконечности. Үчүгэй лабылаха хүрбэ тыһынча Чэ, хүрбэ арый оптимальный хабас болар була. Крепление для велосипеда. Ой, бу наһаа туох олох для меня щепетильный вопрос. Туохха багажникка көмөтө киин турар креплениялар бааллар дии. А? Мин мин оннугу наадыйбаппын. Мин именно кэннигэр фаркопка турары наадыйабын. Фаркоп. А, маннык көлүөһэн атытыйар да запаска таһыгар турар да туох. Көлүөһэ кэннинэн аха. Таххан кэлэр. Чөһүүрбэ буолуо да? Возможно. Он бес им буолар Он бес да, хорошо. Он бес диэххэ. Набор инструментов фурйбутум оҕолор Starline, Starline да. Starline диэн атын туох буолар сигналка буолах дии. Не фурйдубут. Так. А там вон уже бы не ништячки бардылар дии. Там прожектор, автобус, холодильник. Компрессорга не фурйдум да. Э, вот канистраны таһарыахха. Лопаталар, инструменнары компрессор ханна барый? Компрессор туох для чего? А, бар дии. Бар, аха. Бар. Ага, бар эбит. Так, автобокс эмиэ таһарыахха. Прожектор, фары, зарядка телефона. Так, видеорегистраторбытын атын түһэ таһарыахтаах эбит Что за беспредел? Ол сигнализацияны кытта тэҥҥэ ол. Оннук турар Видеорегистратор ханна төһө буоларый? Үс тыһыынча, икки тыһыынча. Бес тыһыынча. Биэс да? Ой, елки. Full HD. ламба. Мгм. Стропа диэбиттэр. Так, это манна ханна эрэ стропа да. Стропа чэ манна хоруйбат инибит да. Аҕыйах тыһыынчагын буолара буола да? Еще динамо стропа тыһыынча, кино тыһыынча була. Мгм. Компрессор. Какой-нибудь плюс индейку. Грузовик тыылас диэт. Xiaomi лар видео. Үчүгэй ылаҕын буол видеорегистратор. Через Wi-Fi видео булуугун видео видеоҕун телефон ылар гына. Аа, ди? Бу үчүгэй этии буолла. Махтал, господин Лукин, махтал. Велосипед барыта Ити айныгар уһуларым буолуо дии. Хабарскайтан ээ Владивостоктан аан онно экшн камераҕар туох крепление бааллар да массыына өттүгэр. Бааллар аха. Речный домкрат диэн домкрат диэн быппыт. Гынан баран речный диэбиппит да. Ханна эрэ ту и домкрат диэн ханна эрэ хоруйбуппут манна. Иккиэннэрин наада. Ну, бетин кыра домкрата у комплект бар было разом. Ханна эрэ абы дьэ лопата, инструменты, домкрат, хайджек на корпус или на багажник. Или на багажник диэн этэ. Бу хуруйбут Канистра, канистра 2-3 юм болар олу да. Үсү. Тохтубат хайаабат. Аа, бэйэтин киэнэ диэ. Эрдэ олор. Дьэ Аа, маннык бэйэтин диэххэ. киэнэ да. Джимми бэйэтин киэнэ да. Ата туох эрэ бааллар дии. Алига бааллар баһылаата да. Жек. Ник Али киэнэ наһаа хайаабата быһыылаахпыт сүрдүк. Да. Сөбүлээбэттэр да. Уу, дьэ, ханна Кыракый кэлбит уон бардык элбэх литрэлээх Интернетке көрдөххө российскайдарын балтараа китинчиттэр 10 литрэлээх. Чекки буолла. Багажник. Лопата, инструменты, домкрат, хайджек. Ой, бу хас буолуохтара. Икки инструмент ханалаах бытта. Инструмент засканалаах. Эне туспа да туруору концепт булла Ой, Приоритет туруору концепт. Ча маны грубо вон дивин да. Домкраты кытта инструмент лопата. Дешевый баабы. Да, чөһүбү булар что ли? Юу, пун. Инструмени хаҥардас 30 иин булан сөп хүббэ иин олох Да ну. инструмент. Дьикэй еппетте. Бартер баа көрдөхпүн наада еппетте. Бараларын кэрийэ дьаммын. Хотя бы скидка инди реклама баалыстастабын сиди бараларыгар. Аҥаа кырытыттан. Видеорегистратор сонунугар эрэ, онтон туллан түһэн быраҕыллы. Аты видеорегистратор устар буллааны үчүгэй бабатах да, запись баттааһаан ба. Оннун функциялаах ба буллааны булаппар. Баттаабаккын, бэйэтэ хайыыр, автоматом устар. Онтон Холбаатын ростубутунан барар. Онтон мин блокпор тутуохпун сөп буолан буоларын курдук ити токуйдуубун. Если чё. Ага, ну улахан оҕус карта памяти ла, регистратор хайыыр батта. Толлара урукку файлдарын хоттор-хоттор перезаписывать Качество гольде. Ага. Хажырын бетине уонтан тахатынча. Если что. Как так? Так как работаю в автосервисе, скажу, очень дорогие запчасти. Хорошо, Рома, өйдөөтүм. Туох буолт, это бу туох көрө турабыт. Массыынабытыгар тугу ылыахха эбит диэн жимнигэ. Вот перекидываем. Так, из обязательных давай как суммируйдан көрүөххэйин. Примерно оҥордубут. Телефоным хаддere булбут опсайын. Так, 225 плюс 7 плюс 300 диибит плюс 100 диибит плюс төрт 64 диибит плюс 35 плюс хаска бардым 25 буолла 15. Короче, 516 тыһыынча уже. Ё-масе. Кэрчиктигин ба. Атын уочар хаддары туохтаан ылабын ба кыра-кыралаан дии баар буолан истэҕин иһин аайы дии. Допустим, диски можно потом взять. Угу. Та мин сразу Владивостокка Аташка шинерла. бронепленка либо Дьокуускайга кэлэн короче must have булгуччу бронепленка надо диһанныбыт. Приоритеттаргын хаамай үөһэ оҥор. То үөһэ тураллар дии так. Бу сигналка, видеорегистратор, бронепленка. Аа, олору дии. Владивостокка чэпчэкидэ бо, чэпчэкидэ бо Владивостокка, чем куракка бааллар. Видеорегистратор бар бар. Пленка алиттан ылан киһилии бэйэтэ сыһыарбат да, киһи бэйэтэ сыһыарбат да диэбиттэр. Аха да, чач оннук эбит. Чач кэллигит да оттон эһи? Кэллигит туһуктур. Картабын диин да. Аха. О, бронепленканы анара уолаттар Владивостокка үчүгэйдик оҥороллор диэбиттэрэ дии. Халыҥ гына диэбит курдук. М-дан. Хорошо, биллэр. 200 да, бронепленка. Гараж суох. Аны гараж суох. Блядь. Наташа, Наташа. Ой, сердце и душа. Наташа, Наташа. Наташа Лупа. Все. Аны туохтуохха наада. Сыан арыгын барытыахха наада шидик кыһынын диye. Эти мастаах, раздатки. Я на синтетика купил Саҥа эбит. Онно сальниктарын хайа барар эбит. А, ити кыһын Мастаан вообще киэнэ. кыһын а так үчүгэйдик оһордоххо нормально сылдьыахха патажек да? А кимне уолаттар сылдьыбыттар этэ дии. Но Жека сылдьыбатах атыҥ дии. Мин быйыл быйыл кыһын үүрбэтим. М. Отан былырын кыһын үүрэн бараммын кэннин мастаан сальниктар сразу хай барбыттар этэ. Мгм. Үстүттэ половой Мгм. стена. Мгм. Сальники заказать хасты. Рублей 400 была, это биир сальник. Ону М. плюс поставить там хастылар балтарaan тыһыынча М. Максим массыына ыллым Ити надо аһаа. блин. Сузуки Jimny ыллым. Дьэ, хаҥа киирбиттэргэ эбэтэр хойутаан киирбиттэргэ өссө төгүл хаарысканы көрдөрүөххэ Jimny киэнин. Бэйэбит эмиэ өссө көрүөххэйин. Бу маннык Jimny ыллым. 21 сыллаах, 31 тыһыынча пробегтаах, балтараа кубтаах, мультируль, туох этэ Тохсунар этэ. Та Сузуки Jimny Sierra диэн буоллаабыт да. Бу туохтарый да араҕас бу лобовойугар Наклейканы там, да? А, наклейка просто да. Или туох эрэ опознавательный знак, или что? Махтал, махтал. 21 года Джимдик. А, Япония Японияны аһары туора бэлиэйин буолу. Перевозчик не туга буолла. Кэннигэр эбиэ барды. Э, кстати, да. Безупон диэн, аха. Э, безупон диэн наклейка то сеп, сеп, сеп. Итинник өҥнөөх үчүгэй да бежевый. Это вопрос вообще туох диэбит курдук, не в тему диэбит курдук. Бежевый хаамы сиэн был көрдөрбөт. Ну, то копейте бы А так, я не стану отвечать на этот вопрос. Бу крышатын хашы көрү хараңнах. Ва. Вообще. Гелик, гелик на минималках. Бампер можно сразу убрать. Почему да? Вы что? Кто да? А так базара нет, броне, броне бампер ты. А он без тысячи, тут то он тысячи тут жесткой. Фары и уоттаргын защиталыгын до билбэтим ээ, кстати. Манна тухалига баалар этэ манна повторителигин диэн. Арас кататан баччалаах вложение потихай, потихай, по чуть-чуть хайырым буолу. Уларыс гынарым буолу. Ити бамперга уларыттаххына онно бэйэтэ лебедкалаан буола була. Бу лебедка, ох, бу манан да лебедка таһараҕын А так лебедкалар еще баталлар. э. Баталлар, а, туох без проблем. Оччо, оччо хая. Хай. Курдук киирэ алар шөбөт. Бу багажник бар дии. Манна били обычно лампаларга дии маны выемкалаах буолааччы хайаҕас. Ол оннуктары хуга битти бу. Маны зайтара эһэбин да уонна лампанан турар эһэбин. Э манан алараннан турарыбын да иккэрдигэр алараат тигэр эһэбин. Манан панель турар буолар. Манан панель лет хэп уолаттар. Манан ойоҕосторунан бам биир икки буолар хэп уонна уонна манна турар буолар. Уонна кэнитиэ паам турар буолар. Күһүн кэлэн баран кунукотта бар тулам сып-сырдык буолаат күнүс күтүн бау. Жесткий да. Антон Гелик Макс диэн баар булар ду массынаар хорук бичик. А, кстати, манна автомания диэн хорук баар булуоҕа, ханна эрэ манна түннүккэ сыһырахпыт кэннигэр. А, итэҕэй диэни баҕар бу түннүгүнэн дуу, манан дуу Геликс Макс диэн диэннэримэ сыһырахпыт. Обязательно баар буолуохтара. Вот. Көҥүллэммэт оннук уотта. Тоҕо көҥүллэммэтий? Көҥүллэммэт силэ. Оннук уот көҥүллэммэт диэбиттэр дии. А, вот я. Вот для, для друг общего пользования көҥүллэммэт аха. Аа, отон ойуурга тиэн уматыахпын сөп буолла. Мин суолга баппаппын бону. Туохтаах дьаргар буоллаҕына типа туох чехол курдугунан хабан биһаан. Көрбөтүннэрин диэн да? О, туттубаппын диэн этэн, бу чехоллаах диэн дии. Суолга туттубаппын. Тыаҕа тиийдэхпинэ расчехляйдыбын диэри курдук тема. Аа, да-да-да. Вообще баннык такой такой. Джеки Чан массыынатын курдук буолар да, как в доспехе бога красавчик. Читаешь мои мысли. Кини другой Да, поджарала это ваттанна. да, да, да. Оннук буолуо. Эти Колпачога баар бытта массыына гиэнэ. М. Бу да. А. А, манна били туохтар ороллор этэ да. Давление көрдөрөр иһин. Ну вот, вообще энергостык дии. Дэр итэҕэйбэккэ олоруом быһалаах баччааҥҥа диэри массыына ылбыппын. А так бу тоҕо от күөх өҥнөөх курдугуй бу түннүктэрэ или бэйэтэ маннык түннүктэр бэйэлэрэ спецификата да? Макс Укальяна иин диэбит курдук да яблочный. Саамай көстүүлээх сиргэ кэннигэр түннүккэр бэйэҥ миршкэн суруйаҕын бу автомания ойоҕоско буоллун. Автомания манна ханан эрэ хоруйахпыт бу манна манна бам бам хоруйаайахпыт. Либо манан автомания буолуо, мана мана чж иттээҕэ диэһэйэхпит да. Мана бж улаханнык. Ж. Улахан биир гына. Да. Онна ити э кытык ойоҕоскор туох хайырыыккын автомания онна ол. Манан автоманияны саайа достойно. А так Геликс Мак массыыната диэн уоккун замбааллыахтара суоҕа. Лес. Ким тыытыай? Ты билбэтим диир. Бэт буолуо этэ замалаабаттар буоллар. Коробка автомата, автомат. Задний перевод. Это фул, фул кул, фул. Фул ВД, полный комплект. Хата ким да иппата дии, тоҕо жимнилдиҥ диэн. А то уже ыллаҕым дии, ол иһин бары билэр дьон киирдэхтэрэ дии. Жимни индичилэр бастаан. Прада ылыаххыный Индия курдук. Икки премка ыл индичилэр. Папа, трасса гейлері Оннук буолуо, трасса гейлері тутулалар ба. Оннук буолуо триплекс Блин, бэбер аттан. Ки-ки туов куухатан ба. Сөп сөп. Оннук ба. Кусак не спореп ба. Мени холоро Mitsubishi Lancer Evolution стен холоро. Хахари хаддахтааны видео таах курдук. Да, Evolution де. Раритетный ташкалаабы кымыт. Интересный. О, о, ылым деймин эн курдук А, кыржик. Подлокотник тахти бу, тугуй бу. Бар бар, подлокотник бар. Эс. Еще пытта. Подлокотник кылырым да Комплект подлокотник оға жабы дигеди. Да, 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 да. Үйөрүнө алар масаларды подлокотник та. Бу крывыгай битте подлокотнига, бу этого достаточно да. Ари маннык выпячивай дават битте. Это, короче, на подстаканниктер болор подлокотник ите. Сиденье были, говорит, подстаканникта. Во время А, манан көстүбэт эбитти. Бу чего полкалахт интересно, да? Эти туох киһи быһылаах. Одиночный кемпер индии курдук. Ага. Ойоҕугар матрас параҕара буолуо, инна олорон аһыыра буолуо, кэнниттэр олора. Манан ааныгар игин оҥорооччулар дии. Ити кэннэ хили хытар буллаа дии. Хытар аха. Хытар аха, ровный пол хайыр. Орон буллаалар дечча. Она матрас брала, она метр 5 метр оҕолоннор. Паша кэпсээрэ туохтара өссө тугу хайын этэй? Тугу сүбэлиэн амалыан этэй айылҕаҕа сылдьар киһи. А? Ити батарейката ылан биһэр. Харахханаар уктаһыр. Туох батарейката били сигналка кенин да. Ол сигналка кенин ботах. Массыына бээтин кенин. Күлүс кенин. Күлүс батарейки для ключа да? 20-32 эбитэ да эмиэ. Ага, ну уже. Toyota кенин курдук. 20-32 диэн да бу тугун аата да? А, таблетка. А, таблетка диэн. Сиер 2032. Во-во-во, Сиер. Понял, понял. Надо ити. Да-да, надо штука. Маленький танк, но... Дмитрий Дени чөчө быһылаах диэн. Туга тэҕэ чөчө быһылаах диэн? Диэбити. Хаһан кэлэрий диэ? Хаһан кэлэри диэн сүрбэ алтыска короче араҕыах курдук. Дьигини сүрбэ биириска арыгыахтаата хасан не понял. Онон в связи с погодными условиями сүрбэ алтыска араҕар буолла. Оттон кэлэн хас эрэ күн айанныан наада. Төбе сүүн күндэ, түөрт күндэ да. Онтон таможняҕа туруон наада уонча күн буолара буолуо уһаатаҕына. Ол аата итого 13 кэйин кэлэрэ буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Инньэ эмиэ мост. Мост. Урукку хозяин. А, урукку хозяин диye. А, возможно. А так ким эбитэ буоллар урукку Өр хозяин. балайстар эбит Японияттан. А, Таяматтан Владивостокка дылы биир күнүнэн устан кэлбит дии. Да? А мин баҕар ити сыыһа этэрим буолуо. Билбэппин. Примерно эттим дети. Кстати, аргыстаһар дьоннор аргыстаһар дьон баар буоллаххытына миэхэ суруйаары. Инстаграмҥа миэхэ суруйбуттара. Аҕыйах дьон. Аргыстаһар аргыстаһар дьон наада. Список бартын список бартын көрдөрөн баппат баҕар. Оннук гыннахпына да. Бу үөһээҥҥи өттүлэрэ. Арый приоритет оҕустар. Вот. Уонна элбэх Үс үс проект үс идеялар күн устар туохха бааллар? диэбиттэрэ. Аха, дьэрэ дьэрэ. Драйв 2 диэн. Клуб Ярбаһа. автолюбителей. Ол Драйв. хаамай Драйв 2 диэн сайт информативный диэххэ сөп. М, Упс. А, бу туохпун холбоон турабын. VPN-наахха быһыылаах. Ата бу туохпун ошумма үлэлиирбэр VPN наада этэ. Ну, VPN ошо VPN үлэлиир бат. Ыты Мээнэ миэнэ VPN то үлэлиир. аха VPN оһох үлэлиир этэ. Ону тоҕо эрэ бүгүн кэлэн башыр ыйбат буолаалла. VPN холбооппут билдирилээтэ дии. Приложениелаах те, чайдам миэхэ. А, да? Миэхэ приложение доступ. А, да, да. Приложение, ну чё, хачадыхова. Вообще, астык по приложение, вообще кайфуйду най. Десктоп, бу жерде. Mac. Download to Windows. Туттуҥ доҕоттор, Notion вообще тема. Ыстык. Бэйэм, дьэ, хаачы хачайдаатым. Вот. Уонна бу балар уже бааллар диэн хоруйбуппут. Ой. Уонна баалынан үчүгэй Б Б1 Б1 диэн этэ дуу, туох диэн этэ дуу? Оценката. Состояние кузова, состояние этого ствола. Ага. Да, үчүгэй. Вот так вот. Ты примерно көрдүбүт Остается десятого бырам. Баҕар уһаан хааллааны Владивостокка туара контент устуом бо. Хахалар Владивостокка Индия курдук сюжет, да? Сует, кыракый суетолог буллаам дии диэн дьону кытта көрсөн хайа. Камера заднего вида бар дуу? Билбэтим, кстати. Урия эбитте манна? Не, не хоҕа Харска бар ола. Багажник көрдөххө. Көрө хара. Ити ити патефоннаах бытта дьииммигэ. Бу манна көс... Эй бар ити үһэ быһылаах. Бу да. Быһылаах Бу да. Үһэ Итини Бу жерде. Бу жерде. Хара точка. Буду. Хара точка бар. Бу да. Ити туох номер туга? Туох быһылаах ти. Биллибэт дии. Үһэ Көстүбэт. багажникка бар бу. Эй крыша диэки бар бу. Крышатын диэки баар ол хара точка курдук баар дии кыһыл уот аттыгар. Үһэ. Бу что ли? Омывайка ду. Үһэ үһэ. Масына үһэ. Крышатын диэки. Крышатын диэки да. А бу жер что ли? Ага. Ага. Бу заднего вида да. О, не, омывайка ва. Обычно манна олорор буолабыт да. Икки хэлэти. Махтал дии, Оһох быһылаах. махтал. Оһох быһылаах, аа. Манна көрдөххө бар дии, бу жерде. Ясно. Ясно. Крепление. Ясно. Простой. Багажник. Кой. Хо хо Кой, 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 кой. хо камера. Ити патефона японская была была, да? Стандартная была, да? Букардаха. Багажник көрнө вес курдук киилиэх сөп, хомолор. Уларыттаххана Сөп. уларыттаххана холоро заднигы холбаатахха уже патефонгар кэннигин көрдөрөрүн буолабба. Уларыттаххана патефонгу. Видите, стен постоянно задний холбаан быраха дерин буолааччылар батта. Распорка диэн тугуй туох теория SCTUR. А, сөп сөп. Распорка надо того. Пятидверка Джимни Россияҕа киирдэҕинэ төһө сыаланай. Ву. Үсаҥаар түөт түмүрүөн буолан. Түөт Дромҥа бааллар этэ дьэ. Түөт спокуха буолабба. С разбегова. Сходу. Явно. Аю. Алар хана пока. Рация хурибутым, ага. Рация есть, ребята, есть, есть. Чэ вот, примерно так. Бу бастакы бу бу пууннар буоллаҕына туохтар манна 500 с чем-то тысяч вышло. Да мин манна хайыһатым бэйэм туохпун киллэрэ сатыам. То есть ханнык эрэ компанияларга кэлэн, там скидка көрдөһөн, за рекламу диэн утары хайыһатым. Это коммерческое предложение Ну, это тофте. предлагайдым. Ага. Конкретно талыахха наада дии. Каждую модель. Допустим, подвеска көрүҥ элбэхти. Ханныгыларга көлүөһэн эмиэ уже. Ханныгыларга нет хайдалата? А, ханнык модели Какую модель там? Iron Man до, О, Е до, это. Touch Dog до. Ага, канистра бар, ага. Канистра бар, хурибыппыт манна бар этэ. Канистра диэн быһыччара. Преобразователь надо болар ол. Преобразователь хурибыппытахта? Туга тыйды. А, преобразователь хурибытахпыт тухайдах. Пре о Айяха блогер киһиэхэ надо болар ол. Камераҕа нихэрээттииргэ. Жестко надо. Вообще жестко надо. Өссө мин короче илэрэ хыл булка сылдьыбытым дии куска. Онно сылдьаммын били туох баар этэ солнечная батарейка. Вообще жестко хайыр эбит дии. Вообще туох да наада туһуа Жестко бартын иттэрэ эбит күнүс. Били учурдары кытта да. Аһаа. Оны преобразователинэн таһаарар онтон. Вообще, үс манда рызыкка турар. Баһаалыста 220. Коптеры, заряд камераларбын, экшн камераларын барытын зарядтаһар. Наһаа үчүгэй мала эбит дии санаабытым. А так бы преобразователь сразу массыына прикуривательтэн таһаарар да или хайдах дуу? Короче, туох курдук буолар. Быһалыы да? Аккумуляторга напрямую Быһалыы даҕаны. Прожекторы на багажник ага, будут. Улахан пауэрбанк курдук преобразователлэр бааллар баттыса. Айнаан иһэҥин иттирэҕэ. Онтон ол кэнтэн уже, допустим, ханнара базаланар сиргэ мастаан холбообоккоон хайыы. Хаһан да көрбөт, көрбөт массыына эмэтэ даҕаны билигин киһи ымсыырар массыыната буолан эрэр. Чем ымсыырбыт быһыылаах. Адьахай батта массыына. А, Марио Сосуна вообще харизмата дикий. Ай-ай. Люктаах ту? Люк. О, Хара крышалаахха түбэспитиэппин кэлин өйдөөн көрдүм наһаа үчүгэй дии. Багажнигын да уһуллахха вообще бу хара крыша үчүгэй. Вообще стиль дии. Ваа. Онтон Баттахтаах курдук да. Хаһаайына баттаҕа түһэ сылдьар да. Мен онно баттаҕым уох. Манна вопрос ыыппыттар. Макс не в тему вопростаахпын. Ити тэбэҕэр укуол ылар этиҥ дии. Төһө көмөлөстө диэбиттэр. Этэн хас чоҕубатах диэххэ. Манна хадьан бүтэ аалбытым дии. Тэнник курдук. Туох стрима буола турар. Массыына көрө массыынаҕа тугу ыларбытын диэбит курдук көрө сылдьабыт. Так, бу багажник багажникка ПТС-каҕа суруллар да. Хо, багажнигын эн баппиттэрэ маны усталлар үһү. Уонна адьатан бараннар онтон аһарталлар Тимошнины онтон кэтэрдэллэр уонна маны уларытыыта там 5 тухаста тыһынча үһү. Это бы замогун уларыталлар үһү. Пу-пу-пш. Сахалар эн кэннэ ылаллара буолу. О, пахай мин иннибинэ ылы вообще полная джимни куракка. Блин Жека бу джимни хаһаайына киирэн бу кэпсэтэ олорор. Куоракка буолнайдар. Мин билэр дьоммуттан Жека, Леха, Дима, бу үс киһи дуу хас да киһи билэр дьонум. Отонно отучча киһи бар быһыылаах. Бэһэ манньыттаахха дом связи сылдьан. Көрдүбү. Здорово, Стас. Биэтин Исмакс диэбиттэр. Туох эбитэ буолар ол? Биэтин диэн. Уже биэһонча игин баар быһалаах. Биэһонча баара буолуо, кстати, даже барыларын холботоххо. По республике биэһон точно бар. Бүлүүгэ баарын билэбин. Явно баара буолуо. Аа, бу бүгүн Хунтаарга да Ньурбаҕа да баар диэн эттилэр. Оруобуна салаата байымнаах бу маннык. Бу бу маннык. Для, для ремонта шин. Өссө хаарскатын ыыппыттар эмиэ. Бээ. Бу мас бу мантыйбыт массыына ньир ура иһинде. Айдахта. Пим-пим. МТ колесолаҕым бу. Э, не-не-не. АТшка ылыам. МТ диэн наһаа бадараан. Бадарааҥҥа буксуйан оонньуур улахан санаа суох. Японская Нива. Ага. Защита днища. Во! Защита днища бутун хурбатахпыт оҕолор. Ким диэн буолар ион такайбыт? Так и пишется. Защита днища диэн буолар. Так и пишется, да? Броня диэн буолар. А, бу надо лахпая штука. Скоро причина повышения цен Джимни, Джимни Макс. Харайыңы кытта сылдьыр сылдьыры дибиир. Эс! Джимни кытта сылдьар харайыңа да. Ничего себе. Хайлары бит олар. Баҕар урукку Джимни буолуо дуу, бааныгы корпуһуду. Дото нячуна. Крышаға палатка забись. Спорный момент, очень спорный момент. Можно поспорить. Ну, было бы круто, конечно. Урукку де. А, хатанья де. Урукку Джимни. Кини куттаатыгыччы. Так, серебристай баар Сунтаарга диэбиттэр. Вот. Өссө маннык баар этэ бүгүн. Хааска ыыппыттара. Автобестер кини. Аа, сөп-сөп. Вчера это это Мирный, Мирныйга бар. Во-во-во-во. Ким эрэ ыыппыта Мирныйга маннык баар диэтэ дуду. Ээ, ким ыыппыта дьэ Дьулус ыыппыта. Мирныйга бар Сунтаар диэн сыыһа буккуйдум. Ровно маннык дьиэмнэ баар. Лично бэйэм көрбүтүм Мирныйга сылдьаммыккын ылмастан. Во салатовай да. Ага. Ага, сала бу миэхэ салатовай мэ. Салатовай видео ыыппыт ыыппыттара видео миэхэ маарын. Айран таһаарбыт этэ дии. Аа, сөп сөп. Хорошо. Так, буну туу кэпсиэхпинэ, то бу Джим дибин ыллахпына элбэх иргэ сылдьыам дии саныыбын. Постоянно яҥа сылдьыам дии саныыбын. Онто иһин би куоракка проекторым баар буолуохтара. Үлэм элбэх куоракка эмиэ. Бу кэпсэтии бөҕөтө бара тураллар. Айан проект буолатын ылаары сылдьабын. Уонна Саха сирин туризмын сайыннарыахпын баҕарабын. Тас дойдуга таһаарар курдук. Онно хайдах контент сөп буолуо этэ диэн толкуйдар бара тураллар билигин. Либо асымыр... Аныр көрүбайырга тиийэҕин. Да. Онно асастыгын, асастыгын онно. О, обязательно. Майаҕа баар инник. Аа, сөп. Уонна оннук гынаммыт биһиги Саха сирин аан дойдуга таһаарыахпыт диэн эрэллээхпин. Бэйэм манна ютуб ютубер буоларым быһыытынан мин Саха сиригэр уста сылдьан буолла билигин уже русскоязычный либо нууччалыы дубляжтаах либо вообще туспа канал оҥорорум дуу нууччаларга диэн уонна омуктарга диэн. Толкуй баҕа бара турар короче хайдах гыннахпына үчүгэй буолуохтааҕай диэн. Переводчик хайыгын бу? Дубляж. Английский. Нересеттин да. Нересетта. Нересеттин да катырда. Нуччалы жестко олох чистайды хары булхуна да нересет диргина. Либо нанимайдыбын, либо бэйэм озвучкалыбын диэби курдук. Көрөхпүт. Он английскайбын үйрэтиэхпин наада, английскайбын үйрэтиэхпин баҕарабын жестко олох. Багажник туһунан вопрос кэппиттиэххэ Так, багажник, багажник туһунан туох вопрос баар да Егор? Көрбөккө хааллым дии. Вопроскун хатылыгын да бу үөһэ эргиттэхпинэ тоҕо эрэ көстүбэт дии уруйбутун. Багажникпыт баар. Багажник есть, вот. Так. Уонна говяжья консерва. Доширак, сур. На говяжьей консерве. Защита раздатки только поставить и то не листовой. Сөп. Хабардаахпын Афганын ылынна сырыт. Баар аһа. Хабардаах арба закастаатым дии туохтан. Манна кыракый бутерброд буһарар баар эбит түшөбө кыракый. Икки килиэби ууран баран, аны маны ингредиеннэр ортолор ууран баран, апахтаан баран уокка ньээһэҕин. Алиэкспресска да, э, Вилберискэ хэттэмэһэ баар, биир штуканы ыллым. Кэллэҕинэ стористыаҕым, хайдаҕын көрдөрүөм. Английскайдыы канал оҥорор ордук буолуо, плюс монетизация. Ну, да, тоже можно. Огнетушитель баар суруйбутум. Эйиэхэ махтал Ариан. Силовой бампер гыната тоҕуһуон тыһыынча, он иһин быйыл точно буолбатах ити тема. Бээлэринэн да сылдьаллар дии, көрдөххө. Ажек, хайдах элбээтин да киэнэ. Бамперин этэбин, Жека. Фаркоп велосипед туттарары көрдүүр этим Толик На гору заехать. Толик Гром аһа көрдүүбүн. Эн билэр буоллаххына баһаалыстыгытый. Силовой не нужен. Ну вот, не нужен. Не нужен. Мгм. Кенгуру да барар бу Ютубкун диэбиттэр. Тугуй казах Тохти. Саймон. Ютубкун казах өттүө көһөбүтүн да инти туохуйун. Ага, былырыын көһөрбүтүм. Шноркель есть. Туда-сюда. Серега, привет. Шноркель тут есть. Вот он. Мгм. А, Вот. Что еще? Да потихо ажы апгрейдтаан иһиллиэ буоллаа дии. Шноркель манан турар буолар. Шноркель 6000 стоит. Это дии? Батта ЖК. Мгм. Бу Саха сиригэр манныктар элбэхтэр, маннык дьимньилэр. Элбээн эрэллэр диэн Мгм. Бу чехолун уларытыам. Дьэ. Аха, по-любому. Манна итэҕэй диэн дуу эбэтэр хайатын хайаларын саайан биһэбин дуу. Түннүккэр Бу Гелик Макс бу бу сирэйин бу кэннигэр уруһуйу хаайабын дуу. көлүһэҕэр Хайдах дуу. Тукуйдуохпут. Прин итэҕэй прин. диэн көлүһэр хаайан биһэ. Манна диэ. Улахан көлөһө кэтэр буоллахха син тикайгын театан кэтэрдиэн оҕа. Аа, бу чехолга дии, бытта. Хо, ата атышка буоллаҕына барар бу дии. Либо атышка арыйка тигини ылан кэстэхпинэ диэн этаҕын дуу. Биир биир чуть улахан буолуо дии көлөһүнэ баар. М. Ой, ой. Так, батылыннаххына рейснайдарыгар силовой бампер наада буолуо. Сузуки официально Россияттан тахылтара. Да. Официально деле Сузуки в России бар. Сузукиларгыттан, короче, мантык эмиэ туох баар вектор развития событий диэбит. Өскөтө мировой масштабка таҕыстахпына Сузукиларга амбассадор буолаабыт диэн да. Партнер. Б. Харе, полис холода дидигин хайыгын ба. Короче, Ютубка Джимниннан асымыр биэрилэр элбэхтэр. Корея, там, Австралия, Америка, Европа ини дьаллара. Аны кинилэр кэннэрэ наһаа үчүгэй. Вообще биир кумаар суох на. Спокойно дьаллар на. Ыныргастык да вообще көрө-көрө видео уаа дьашнан буолар ооннулах. Киһи хайыр. Дуоһуйар. Аты биһиэнэ вообще дьиикэй кумаа баһайын. Страшный бу. Ол иһин биһи оннук устар формат, форматынан ыраската барбаппыт буола дии санаатым. Арый обзорный соҕус уонна экстремальный туризм диэн баһа хайырыгар позиционируйдахпыт. Это так и есть булла дии. Эпикэл ханна да тохтоотоон аайы нормальный унитазтаах туалет суох. Иһин ханна эрэ баран чохчойоҕун диэбит курдук. Да кумаар буоҕата бар диэбит курдук да. Кумаардар, күлүмэннэр, сахсырҕалар да. Аны экстремальный туризмы сыаналыыр дьоҥҥо биһи көрдөрүөхтээхпит буолуо, чтоб кинилэр көрөннөр вау, that's cool, I must go in to Якутия диэхтээхтэр. Понял, да? Ты меня дихандыбын. Ол иһин аны көрдөрүөххэ наада буол. Аммаҕа кэлэн устаар, Амма, Аммаҕа кумаар суох. Хорошо, кэлиэм. Заречье Заречье аҕыйах, но иһин биир кумаар баар бытта, хуох диэммэккин булаа дии, иһин биир баала бытта. Баще хуох. Эс. Да баще хуох диэхпин сөп мин Бүлүү эҥэриттэн сылдьар киһи. Бүлүү эҥэрин кытта холоот холоотоххо. Киһи таххар. Ардах сүтэ баар буолар. Онто тас дойдуларга баще хуох кумаардар. Ыстык видео көрөн туох даҕаны көтө сылдьыбат алҕастаан. Багажникка үһэ балаакка гын олордоҕум. Ха балаакканы тиийэ сылдьаллар ини. Манна олордубат инибин. Ол уже атын тема буолаалар дии. Ну, вообще супер было бы. Манна балаакка тиийэ сылдьан, манна же балааккаҥ турар, лестницанан таххан батуйаалаах. Тугу даҕаны тардан ардаммаккын диэбиккит. Главное, перегонять надо. Ну, перегоним. Мгм. До 15-го не успеем, наверное. Хайдах будет олар. Эбэни хайдах турдар будет ол. Заречи кумарга аҕыйах олор өлөртөөн иһэҕин. Кэһэҕин аҕыйах баарын бүттэ. Ступица откручивается диэн ыйпыттар. Алата? Жек. ЖК. ЖК туя барда быһалаах. Билбэтим. Ж... Откручивается. А... Там специальный ключ нужен, ступица сторга. А, сбоку туох ойуутун или суругун сыһарыаҕыный. Маны билбэтим, манна баҕар итэҕэй диэн аһам. Вообще билбэтим көрүкпүт. Баҕар кимниин эрэ ханнык эрэ үчүгэй компанияны кытта запартнерис гыныам иһин бачаа киниэн билим ата ханан эрэ турар буолуо игин. Возможно, манан кытытыгар диэн. Ну, перекинем манна А, Б диэн турар. Чэ, Алмаас эргиэн баанда. А, Эп диэн туран сөп диэбит курдук. Или манна Алроса Абу да. Короче, аҕыйах туохтар бааллар. Хим биир проекпар мин видеограф илдьэ барабын, монтажер үлэтэ төлөнүөхтээх, бириэмэлэрэ бараллар да хас да күн айанныым, онно хамнас наада буоллаҕа дии, колору устар уонна монтажтыыр киһибэр. Ону харчытын төлөһөрбөр мин баҕар ханнык эрэ компаниялары кытта в рекламных целях договордаһыам. Ти биллибэт манна ханнык компаниялары кытта оннук туохха барыам. Чисто бэйэм харчыбын онно ипотекам уонна массыынам кредитэ бааллар. Бэйэтэ сүүстэн тахха тыһыынчаҕа яайыта диибин. Аха. Ити ВКонтакте баар дии. Ким? То? ВКонтакте, ВКонтакте командата. А. Онно Столяров диэн канал баар дии. Столяров диэн. Боло, аха. Антарктида, Антарктида сиилэр дии ВКонтакте спонсордаан. Вот Яркий пример. А то большой проект был, она хас да күнү баһыннаабыт. Ага. Ага, GT RTX үлэ бөҕөтө күүтэр олиһин. Это, это все во благо. Аха эрэ, аха эрэн тас дойдуга таһаарыы Мин бэйэм массыыналыым, ва, круто хатаалыһы дьабын дьаммата, уже туора миссиялаах сыллаах булахтаах буллаам ди. Ол иһин мин хаха эрэн тас дойдуга уровеҥҥа международный уровеҥҥа таһаарыахпын баҕарабын, омук дьоно көрөллөрүн, билэллэрин баҕарабын, кэлэн ыалдьыттыылларын баҕарабын, кэлэн доллар хаалларалларын баҕарабын диэби курдук да. Короче, оннук. Короче, хаха эригэр хаха эрин устабылаха хаха эрин компаниялары хайыхтарын наада булуктар, Ну да. спонсордыктарын наада буллар. Оннук курдук ээ. Алмаз, сүтүх баар улхаттар. Инник курдук, короче. Мгм. Халымаҕа баар диэбиттэр. Инник курдук ээ. Ити курдук. Членские Вот. столбы отеллээхтэр быта олор спонсордыыллара эбитэ олор кинилэргэ хаччыбата Ленские столбылары кытта маннааҕы турагентстволары кытта по-любому барыларын кытта үлэлэһэбин. Туой таххана кинилэр локацияларыгар бара булахпына мин предварительно кинилэри кытта эбээстэһэбин. Уонна давай бу поездкаҕа биһи эһиги туох локацияҕытын көрдөрүөхпүт диибин. Уонна үлэлэһэбит уже. Это будет по-любому. Но постоянно Ленские столбы Ну да, ага, постоянно Ленские столбы хайабата буолу мин санаабар. Кини интэриэһэ уохпа. Мин кини холура кинини ханнары томпоҕо барарбар кинилэри рекламалаабат буоллаҕым дьи. Диэбит курдук да. Вот. Визит Якутия диэннэр бааллар дьонно. Ким диэн? Визит Якутия диэн баар. Дуо, тугуй дуо? Хаҥа иһиттим дьи. Ага. Вот фильмообразие. Я не, короче, туохтары хайдар. Это туры по Якутии оҥороллор. Да. Алроса. МК, Ленские столбы, там туда-сюда. Магадан, некоторых евро там была. Бүттүбүт. Бүттүбүт. Эс. Мгм. Омуктар барамана кэлэллэр быһалаах кэлэллэргэ. Да. Эс бир кимнээх бааллар де не видите Якутия бир кимнээх этэй Местников Михаил кини ким кинини ким Ин Якутия диэн во-во Ин Якутия кини проега эмиэ крутое көрөххө эрэ манна Тур-оператор Ин Якутия. Алибапын диде. Пинг, чпонь, кой. Бүтүбүт. Команда надо, да, обязательно команда надо. Биир миссиялаах, биир тыынынан тыынар, биир санаанан салайтарар. Ол иһин командабар дьон көрдүүбүн. Те примерно окружениебар бааллар, олору кытта кэпсэтэн, хайаан бу проегы олох курирдуур именно киһи наада. Упс, бүттүбүт. Бу малы араарыахха наада быһыылаах. Маны араардахпына интернетим арахсаалар да. А? Наклейка көрдүк. А, саха флаг ту, наклейка ту. М, А, обязательно бы. Вот Ин Якутия кэнин арыйда. Вот такой. Бу манна бу үчүгэй баай холобура достопримечательности, зимние туры, летние туры, популярные маршруты. Наһаа Холобура бу наһаа бу холобура кэллим Золотые скалы синь синие сиинэлэр кэллим көрдүм там диплом бар, туох бу протяженность бар. Вид тура активный, сезоннарын суруйаллар ханнык идэргичу категория сложности. Уа, страховка бар, обувь, таҥас тугу дьабарахха наадатын, уруйбутта. Вообще крутой дии. Маппа турар Здорово, брат. Братишкам турар. Маппый. И так далее, ди. А, по ценам, по ценам, по ценам. По ценам. По ценам хуга битти. Моонньоҕон массыына ойоҕоһугар итэҕэй диэн суруйаҕын буо. Махтал моонньоҕон донатын иһин. Массыынанай угарыты эдиэн суруйтарын буэ. Обязательно суруйуохпут махтал. А баар эбит бу 69 тыһыынча диэн. 14 человек киһи киириэн сөп диэн. Аха, оо, типа уон буолан бардыбыт диэбит курдук. 700 тысяч, здорово. Ну, вообще, астык буоллаҕа дии, по идее. Оо, кусеха да. Тапталлаах дьимни ууттан сөбүлээтиҥ санатын эппит. Аха, блин, хайа. Джимнины тугутан сибулитин, сына тыгар эпиты эрдуэ. А, Джимнины буоллаҕына тугун иһин сөбүлээбитим. Мин Японияҕа сылдьаммын эрдэ предварительно билэр этим интэриэһинэй бу массыына диэммин онтон Японияҕа сылдьаммын сээп туохха Фудзияма Фудзияма хайа кэннигэр турар булла. Онно Фудзига сылдьыппытыгар Джимнилэр элбэх баайытылар уонна олору көрөн бар жестко сылбытым аш ама маннык бу ыла массыына ыла булахпын массыына мин ылабын диэбит. Баам көрдөрө бары билин маннык гынахпына көстөрдө. Фудзи, Фудзияма уонна Джимнилар, Джимнилар элбэх баата буолуо. Маша кырама, оо байылҕаана, мин айылҕаны сылдьарбын сөбүлүүбүн бу дии. Уонна айылҕаны кытта машина аастык көстөр эбит диэммин хайаабытым. Онно ымсыыраммын, онно уже визуализация саҕаламмыта, уонна ылар буоллум диэн ман ыллаҕым дии уже. Заряжено ЖБ. Железный бетон. Онон массыынам фонугар саха сирин араас интэриэһинэй кыраһыабай көстүүлээх сирдэрин мантан кэлин дьэ баар буолуо. Дороги Арктики диэннэр бааллар уонна аа Дороги Арктики. Өр баҕайы стримнаатыбыт да хайдах да Вроде син барытын быһаарыстыбыт быһыылаах дии. Онтон түмүктүүрбүт дуу? Дороги Арктики. Аа, вообще элбэхтэр эбит дии. Турфирмалар, туркомпания диэн буолар да. Правительство Республики Саха-Якутия да. Министерство транспорта и дорожного... Суоллары обслуживать директор. А, это немножко другое идея. Но тут про туры Ох, по-моему, тур оҥорботтор буола балар. Кстати, это Министерство туризма диэн баар дии. Киирэн көрөххө эрэ дьээбэҕэ. Россия да. Здорово. Министерство предпринимательства, торговли и туризма. Тугунан дьарыктаналларый да бу компания? Бу тугуйда? Бу сайтара да? Грант ылаан күннэттэ. Афанасий Ш. Биир мөһөх ыытта. Махтал. Бу уведомлениены көрдүм. Махтал Афанасий. Раската бу донат кэллэ бу. Тугу дьарыктаналларый да? Туризм. Туризм диэн баар да. Тугу эрэ атын көрө олоробун да тугуй да. Министерство предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия. Или туспа сайт сайтахтар дуу. Вроде бу курдук дии. Очень интересно, но ничего не понятно. Граҥҥа кистэҕэ кинилэргэ Спокойно было, сразу. Буду развивать туризм диэн. Да. Инньэ диибин, аха. Массыынаҕын олох дьиэлэрин айлара парковкалана. Проект проект оҥорон баран презентациябын тиийэн көрдөрөбүн, көмүскүүбүн, если что өйүүр буоллахтарына төшөй була. Хада сурутааччылар ордук өйүүр махтал уолаттар. Мельстрой. Казино реклама предлагает Дабата 5 а да? Казино рекламатын, кстати, предлагает, да, вот эти в свете последних событий диэбит курдук да, он оказывается там не зачем мне это надо? Зачем людям впаривать ненужные? Цвет не очень, да. Цвет вообще четкий будто бүтүн Вообще тема. Так, Макс здорово, Лүкүчээнтэн. Валерон, эҕэрдэ Лүкүчээннэргэ. Хада, дойдулаахтарым диэххэ. Хөп, уруккута бапаа диэн биир нэһилиэк этэ. Илбэҥэттэн чугас турар. Соседтэрим. Ол дойдулаахтарым курдук ба. Дьимнинэн олоҥхо ыһыаҕын уста кэлэҕим. Барыахпын да сөп аһа. Оксиэ, өссө биир кэлэ, Афанасий. Хада, махтал. Иккис төгүлүн ытта дьэ Махтал, махтал. Ду? Атын да. Или хайдахты. Атын свет күүтүөххэ сөп ону туох диэннэр көрө салаатабай игин бу маннык өҥнөөхтөр өр баҕайы күүтэҕин типа сыл аҥарыгар дуу хайдах дуу по статистике автомании көрбүттэрэ бу маннык салаатабай өҥнөөх түөрт эрэ штука тыламмыт хайдай ону маны күүтэргэ остуоруйа буолан сөп редкость редкэй баҕайы уонна ханатырскай буолуохтаах Аа, онтон маҕан эбэтэр хара диэни ыйытар эбит буоллаххытына, наһаа категоричнай өҥнөр дии саныыбын бэйэм. Ол наһаа строгай өҥнөр, ити өҥнөр куоракка быдан бассаллар диэн это мин бэйэм инньэ дии саныыбын. Ол иһин арыы Дарентэн атын өҥнөрү рассматривайдаабытым. Ону бежевый туппар түспүтэ. Баар өссө хаки, но хаки хайдар аһара хараҥа мин это не по мне дии санаабытым. Ол иһин бу. Бежевый, четкий. Э, Макс, забыл еще то красивый номер главный. Тугу-тугу? Одной, да. Амма! Да? Ол эмиэ хаччы стоит да? Сөбүлүү цифран ханныгый? Хэттэ. Семерка. Без семерки вообще. Три семерки да. Оннук атыланар хас буолар да? Арай ты ымбы диэн да Тихон Максим Васильевич три семерки ё-мана. Либо тур диэн ылаан. Тур. Туох баар диэххэ хапа дии. Кус инди хапа кус. Гел инди хап. Хас буолар да ха это номер кстати. Так, для интереса. 2 миллиона да. Хас да сүүс тыһыынча болар ба. Икки тыһыынча тиэҥин икки тыһыынча күнээ тиэҥин ол хайаан иһэҕин таастарын через ылаттаран иһэҕин нүөмэр үчүгэй нүөмэр кэлиэр дылы три семерки Хадат 2 тыһыынча туох диин 2 тыһыынча биэрэн иһэбин диин да. 2 тыһыынча күнээ тиэҥин номер ылан иһэҕин үчүгэй нүөмэр три семерки кэлиэр дылы 800 игин диэбиттэр. Махтал, махтал, шаман. 73 семерка пиздегинова диэбиттим. X500 X 500 XX 14 номере 500 тысяча Ама, жесткая идея. Бэйэҥ кырас халтыаххын сөп бу салатовайга. Ээ, оччоҕуна нарушение света машины буолар. ПТС-ка холоро бежевый диэн сылдьар. Эн бу массыынаҥ по факту от күөҕүҥнээх сылдьар. Оччоҕуна нарушение ба. 00 Форсит курдук оҥораһаҕын 007 игин диэбиттэр. Номер босхо бото. Ото босхо биэрэллэр рандомный номер хайдах түбэспитинэн аналан баһыдьаххын сөп. Антон бу уолаттар предлагают там заказать цифру диэн. Это номер. Переоформить можно цвет машины. А, да? Серьезно? Не знал, не знал. А, прикольно. А что она манна итэҕэ диэн пашкан эрэһэм что ли? Ханнык этэй? Блин, кадырым. Пленканан хайан иһэҕин ба. А? Пленка. Чэтинэн баран. Маны, маны сайа эһэбин да. Маны. Бэм! Дювас. Жесткое дела. Вас ар жесткое де. Это, это слишком жестко. Не, какой уговой? Еще что ли? я. Не хочу. Бэс. А ты не хочу. Бэтим наһаа Ары болҕомтону тардар буотах да. Үчүгэй. Жека, туох дии Туризм. Итини голубой кымаккын, допустим, ити хайатын эрэ хара харата барбытта. Эн сылыатын онно хайа киэнэ. Итин эрэ хайаҕын харатын. Оны итэҕэй диэн хоруйаҕын. Оны биэтинэн хааллараҕын. Аа, бежевайын диэ. Чаны бежевый скин итэҕэй диэн буолар да. Аха. Уонна хайаларын силуэтын хаалларабын да? Ага. А, ну, кстати, хорошая идея. Мне нравится, мне понравилось. Что, бежевый, да? Ты где, да? В Якутске, в Якутске. Жесткий фотошоп диэли буолуох. Переоформить можно так. Джимни будущее проега игин суохта. Бар, бар, бар. Кэпсээтим ахан ди. Джимни биһиэхэ көмөлөһүөхтээх Саха сирин аан дойдуга таһаарарга. Ол эбэтэр YouTube канал арыйабын. Уонна Саха сирин кэриһэ дьоммун английскайдыы онно кэпсиибин. Саха сирин туһунан. Эбэтэр сахалыы кэпсээн бараммын английскайдыы дубляжтыы барыахпын сөп студияҕа. Переводтаан бараммын. Оччоҕуна ол биэри английскайдыы таҕыстаҕына англоязычный эбэтэр омуктуу өйдүүр дьоҥҥо тахсыахтаах рекомендация уонна саха сирин туһунан көрүөхтээхтэр. Вот ити бастакы туга. Саха сирин хайыннарыы диэн. Так, а так, а так зеркальнайдар түбэһэллэр. Оччо биир өттүнэн бу итэҕэй биир өттүнэн турар буолар эбит, отзеркальнай буолар эбит дии. И тупо полностью пленку круг. А так наклейканы итэҕэй диэни жестко саайам. Наһаа жестко дии. Маннык буолбат ини. Надо потом атыланыа гин диэбит. Мин хадары атылыыр ханна башша тебе киирелик. Башша атылых махабаппын. Дьоннор о мин башша биир сыллаах массыынаны атлаабатах киһи. Олох кыра оҕом курдук дьэһэ дьаам бу. Доскаҕа 0101 М 014 8 10 тыһыынча баар эбит. Гайла сордууллар буллаа дии, дии да. Да, в Якутск наклейка саайааммыт диэбиттэр. Гаила сордууллар да. Не диэбиттэр. Былаахы обрезага хайаан да наада. Домкрат анныгар угарга. Батта. Ити булгуччу наада. Команда опыттаах уолаттар надо монтажер видео. Да, да, да. Обязательно. Макс на перекур. Барар буолахан сопровождениелаах барыхха наада буолуонна. Эмиэ опыттаах офицер кытары. Да, олох үчүгэй буолуот аргыстаһар аргыстаһар на постоянно аргыстаах дьор ордук бэһим биир. Зимникка барар буолахана ханнара. А, да зимникка пока барар хана хуох арари. Вообще, вообще аргыстаах дьор үчүгэй интереснее даҕаны. Он с точки зрения техники безопасности, да? Безопасности. Биир массыына дьаннаҕына бииргэ олорон баран баран сапчаас ылан кэлэр кэһин дии курдук ханна эрэ баар экстрим хиргэ киирэн бараҥын быстара өнньүөххүн сөп буллаа дии пикел Макс, оны оһовой идея бар ди. Ора Дьэрэ. эра актер кэлэр буллаа ди. М. Ан актера көссө аннан же туризмныгын туризмҥа. Жан устаган Ну, туда-сюда. Оннук тема эмиэ баар аһа. Русскоязычный пулга эмиэ тахсыахха наада. Русскоязычный блогердары кытта эмиэ баҕар үлэ, үлэ барыаҕа, чтобы привлечение аудитории, людей игин буоларын курдук. Эн массыынаҕын сразу ылыа этилэр типа брендовай аа буолан сөп аһа. Ну атыылыыр санаам суох. Инник проекка туох-туох бобулларын, хайдах сылдьыахтаахтарын олох хас выпуск аайы баар буолуохтаах десен. Ол аата хайдах сыл... А, во-во, мин эмиэ оруобуна не канныбын. Бу титаниум махтал, эти мин санаабын кытта оруобуна синхроннаах эбиккин. Били холобура красивый видеостан таһаарыам дии, типа баран кэллим, хынньанным, чай истим, ас астанным, а, круто, класс, типа. Онтон ол оннук ону таһынан мин хайахпын баҕарабын. Бу Hello, my name is типа Максим, туда-сюда, уонна сейчас мы будем ехать в Томпонский улус типа да. Расстояние хас эрэ километр да. Затраты бензина суруйуохпун сөп, хас час айаннааппытын суруйуохпун сөп, хастаабыппытын по деньгам, какие затраты тоже были ми суруйуохха сөп. Уонна ханнык сирдэргэ тиийэн сынньанабытый, ханнык туристическай компания биһини көрсөрүй, уонна ырытыннарарый дуу, гидтыырый дуу, ону барытын вот именно в цифрах көрдөрүөхпүн баҕарабын. Инфографика картанан маннык айаннаабыппытын, хас километр буолбутун, по стоимости иһин диэбиккит. Оччоҕуна дьоннор көрөннөр төһө хаччы барыыбыт иһин диэбит курдук өйдөбүл баар буолуо этэ. Мин баарбын диэбит сай. Хай. Хай. Айхаан батыа да ити массыына. Айхааны батарыахпыт губу куолаан да сатыаҕа диин. Бу массыына ылбытым аһа. Я суйбутум дии. Туох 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 туох. Сай. Я потом эргири. Сай. Мен диэбэтим ээ, тугу эрийбиккиний? Потом наадата суох. Үчүгэй диэбэтим туох диэбиккин. Так, массыына ровно Хас да маннык сезоннаах буотах. сериал буолар бу мантыка. Вообще была. Массыына маннык оҕолор. Көрүҥ көрүҥ. Маннык. Здорово, Уфошер! Жека, здорово! Айтан киирдиҥ дьэри. Так, маннык ташка буолан биспит. Дьон илдьэ сылдьарга кыра массыына так. А дьон илдьэ сылдьарга намматах массыына. Ча максимум биир киһини ылыахха. Кэннигэр хытыаран баран малларга нин уурарыҥ буолуо. Эбэтэр икки киһи олорор. Отон да кыраҕас баай манна некомфортно будет. Сразу говорю. Вот. Так, каналын русскоязычный да буоллун. Эй, каналгын якутскоязычный да буоллун, главное субтитры нууччалыы омуктуу. Инде биир момент бар, хэп Артемчик, дьоннор омук дьоно киирэн баран, хакылыы хаҥырырбытын истэн баран, уонна англоязычный YouTube субтитр ааҕа олорор это не есть удобно. Уонна хабай иһэллэр уонна атын видеону көрө барыахтара. Болҕомтоҕо олоруохтара. Дорожка оҥоруохха русский, сахалыы уонна нуччалыы дорожка. Ютубка. Мин туох диэн таһаттыыбын? Хайдах диэххэ. Короче, мин дьоннортон тестихи дьутум, нучча дьонуттан. Ты бы посмотрел блог на якутском языке с русскими субтитрами диэн. Или ты бы посмотрел тот же блог просто на русском языке диэн. Ону, конечно, на русском диэбиттэр. Сразу с русском кэпсиири. Дубляжтаах. Аха, ол иһин инник фактор бар. Ол эбэтэр жестко үлэлиэхпитин сөп уонна субтитр суруйдахпытына көрүөхтөрүн сөп. Оннук риск бар, короче. Субтитры наһаа көрбөттөр. Дорожка оҥоруохха сөп, голосовой дорожка. Баабыта ютубка. Русский, английский уонна якутский. Ол бары барыларыгар бар бутаҕа. Мистер Бис эрэ диэбит курдук киһи хара бар. Эти, эти функция кэлэ илик барыларыгар для всех пользователей арылла илик. Но эти функция билигин үлэлээбит оҕолор вообще тема буола буолла. Киирбит дойдутуттан ол звугу холбонаалар. Тема батта. Но, на, конечно, эмиэ вложисканы ханан. Так, массыына кэллэҕинэ учетка игин туруораҕын бу, гынан бардаһар. А то учетка туруорабын, Вебаста туруораҕын да диэбиттэр. Вебаста диэн тугуй да? Автономный подогреватель. Чего? Моторга сылтаар, туоххон сылтаар, салонун сылтаар. Бу кыһын таһдьа быраҕайаҕын, онтон вебастаан холбулан моторга сылтар гына. Мотор салон. А потом халаас движового баттыган. Без холодных запусков. Можно вот что, ага. Компрессор, аптечка, бухурибуппут, ага. Набор ключей тоже написали. Үтүө Долганула, здорово, Вася. Икки массыына надо ведь надо диэбитим миигин ылаар исичу. А, сотый крузак те, хорошо. Инстаграммар хуруйар. Оо, табарар хаҕана явно барсар киһи элбэх буолара буолуо. Жекалын эмиэ ханна эрэ барыа этибит да Жек икки джимнилар тэбистэн Явно А так бездорожьеҕа уһуобай тачка как раз онно-манна барарга олох. Да-да-да. Либо вообще без слов панда саха вообще саҥарбат уонна аудиторията омук арааһа барыта бар. Ити эмиэ үчүгэй, но кини кини курдук оҥоробун дуу, суох дуу диэн эмиэ толкуй баар. Это били кинини кылгас, но мин уһун да панда саханы максималка диэбит курдук эмиэ оҥоруохха сөп. Без слов АСМР диэн буолар. Ону оччоҕуна биһиги туохпутун үтүрээстибит обзорнай туохпутун формаппытын мин обзору хатыыбын бу. Вот сколько километров туда-сюда. Ол данныйдар баар буоллахтарына быдан элбэҕи подробностях кэпсиибин дии саныыбын мин. Уонна ол форматын мин үчүгэйдик устан таһааран монтажтыы этибит. Опыт жесткай бэйти чааһыгар. Шорс курдук оҥороом. О, а то что, вот, конечно, да, вот шорсы можно сделать для раскрутки канала. Шорсы, там, рилсы, инстаграмҥа все биир инстаграм страница арыйарым буолуо. Вот суть так дьаабы диэҥҥэ мин тебя мнениебин эмиэттим, мин эмиэ не дии саныыбын. Аны ким да субтитры ааҕа олорбото буолуо диэн аһааннык жестко диэбит курдук да. Кипятильник туруораҕын дуу моторгар аа тугуй да ол. Это была шутка дуу или сыһа өйдөөбөтүм да тугу эрэ. Пусковой подогреватель мотора. Оннук тема баар да? Ага. А то и баста курдук имбир. А, все, все. На русском языке с английскими субтитрами тогда во всем мире будут смотреть. Интересно же с иностранцами. За иностранцами, что там за Сибирь, то так по-любому интересно, но Вот вопрос субтитры писать или просто дублировать диэн вопрос баар. Өссө икки канал арыйыахха наада курдук буолар. Английский, русский, уонна Да, английский туспа биир канал уонна для русскоязычных диэн өссө биир канал арыйыахха наада. Мистер Бискин автоматом нууччалыы көрдөрөр. Кинини буоллаҕына перевели регионный клиент ютубер, от пользователя ютуба. Ол иһин киниэхэ можно, возможно все, как тестовый вариант. Кини, ему можно все. А обычным пользователям, юзерам ютуба пока эти функции кимиэхэ да киирэлик. Мистер Бистен уратыга. Английскай оҥорон бу сразу оччоҕуна. Аан дойду барыта английскай буола була. Онтон уже дорожка эйиэхэ баар буолар. Онно ылаҥҥын нууччалыы, сахалыы хайаһаҕын. Саҥа массыына ылынныҥ дуу? Талалар уже ылбытым. Вот, мантыкам бар, ылбытым. Айаннаан иһэр Японияттан кэлиэ. Кэлэрин күүтэ сылдьабыт. Панда саха уровень боо Махтал Арчымчык. Махтал. Эгрд Макс. Сити Илари Элгар. Махтал аноним, махтал. Так, спутниковый телефон ылыахха наада буолуо. Ага. Ну и так далее. Интервью биэрбэт эһэ панда саха. Саха сиргэ үс эрэ суол баар. Син биир Россияҕа эмиэ тахсарын буолуо. Байкал эҥин. Тахсыахха хаппа. Ол иһин YouTube каналын эмиэ ааттыахха наада. Типа Якутия Travel эйэрэ диэбэккэ что-то связанное со мной. Уонна Джимнини кытта эмиэ привязкалыһыахха наада баҕар. Джимни тоһох барыам эбэтэр массыына өссө атын ылыныам мин диэбит курдук дии. Беслав АСМР контент рилска обзордарын ютубка. Да, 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 вот так можно. Здорово, здорово. Джимник аппарат, но Land Cruiser G250 туох дии саныырын билбэтим ээ. Массыыналартан табаннарым сыыран быһадьабын. Чэчи курдук. Чаманан биэрибитин түбүктүүрбүт дуу уолаттар туох эрэ өссө этэрдээххит да? Пашка, Жека, Саймон. Стрим кыттан эйин кытта лично кыстыхым барым. Айка да. Аһымыта, аһымыта. Айка да. Туох туох чах хорошо кыстыхпыт Жека? Теперь уже лично таларан хайыппа уже более тылаан диэби курдук конкретно тылыахпыт. Онно барыта көмөлөһүө. Махтал Жека бу хара маҥнайгыттан көмөлөһөр. Вообще массыынаны ылыы да иликпиттэн кини былырыын массыынатын ыытан көрбүтүм, зеленый лук ыытан көрбүппүт инди. Жека эмиэ миигин Джимнигэ эмиэ один из привителей тохтен болар иди. А, Фошер барыта бар манна текст там. Все мы Вирус записали. жизни диэки курдук А, вот тут все есть, бро. Вот все тут написали же. Чабагаларын. Ага, Жека махтал эйиэхэ. Өссө хайыахпыт. Ага. Чэ, давай. Мгм. Пашка туох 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 этэрдээххиний? Совет там. Стрим кэнниттэн эмиэ бэйэм кыра аҕыйах тылы диэхпин баарбын эйиэхэ баҕар. Ага. Онтон көрөөччүлэргэр анаан диэн Gelix Max видеоларын көрүн. Хайдах үчүгэй видеолар устар. Махтал. Уонна массыына ылбыккынан итиитигитин эҕэрдэлиибин. Махтал. От души, от души. Мин тураммын Максимы эҕэрдэлиибин. Массыына ылыммыккар, онно өссө сайдаргар, аан дойдугар бэйэҕин көрдөрөргөр көрдөһөбүн. Махтал. Мотивация. Оннук. Махтал Сайма. Махтал улахан. Так, цена хас буолар эбитий? А, 2 миллион сүүс. 2 миллион сүүс тыһыынча курдук буолла. Көрөххөрүй вместе с чатом интересно. Тугу-тугу көрөҕүтүй? Land Cruiser. А, не. Ото бистерибит үктээн эрэбит. Дьонон, короче, бу Джимни биһигини аан дойдуга эрийэ диэн эрэнэбин. Оннук проекттарым, санааларым кыайаллар, оҥоруохпут. Барытын кыайабыт, барыта кыаллар. Онно Хайрин кэрийиллиэ, хайрин эрэ кэрий буолбатах, баҕар өссө салгыы ханна эрэ барыллыа. Но основной миссиям пока Хахайрин айанар барам туризмын. Вот. Онон Джимнигэ эрэр улахан. Джимнини көрүстэхпитинэ, ханна эрэ Джимнилаах дьарыкпын иин көрүстэххитинэ, то били тохтоон иин турар буоллахпытына кэлин тутан хабан там кэпсэтэн Вообще оннукка аһаҕаспын, улахамсык иһин киһи буолбатахпын. Кэнэххааскаҕа түһүөххүтүн сөп, олорон көрүөххүтүн сөп, олох эһигини чугастык билэрий буоллахпына, кэлэҥҥин массыына да ыытыаххытын сөп. Уонна мечтателлэр диэн рубрикабын официально арыйабын уже. Онно уста сылдьыам, стористарга сохраняйдым, онно били актуальныйга сохраняйдым. Мечтатели Джимни диэн. Баа, онно киллэрээйэх. Онно киирдэххитинэ дьон элбиэхтээх. Били бастаан шоссейник бириктаат минне. Ол великпин мечтайдыр этилэр, аны мечтатели диэн устааччыбыннар сторис онтон гревел велосипед ылбыппын эмиэ мечтатели диэн устар эти билигин уже Джимни. Джимнига эмиэ рубрика баар буолуо хайаан даҕаны. Вот, ити курдук уонна миигин хамсатар бу барыта эһиги, эһиги баар буолаҥҥы бу көрөөччүлэри, эһиги миэхэ миигин жестко мотивациялыыгыт уонна мин эмиэ оннук эһиэхэ эмиэ эппиэттиибин дии саныыбын. Биэриилэрбин сэҥээрэргитигэр, көрөргүтүгэр, санааҕытын үллэстэргитигэр улахан махтал буолуохтун эһиэхэ күндү көрөөччүлэрим уонна бу ити биэрэргит жесткая мотивация эһиги баҕар өйдөөбөккүт буолуо Макс красавчик маннык устарыйын диэн жестко заряжай диир киһини киһи ол туһугар өссө үлэлиэн баҕарар оны ити наар ини этэбин уонна эһиэхэ наар улахан махтал буоллун уонна итэҕэтиҥ итэҕэйиҥ бэйэҕитигэр эмиэ туохтан тустумаан туох барыта кыаллар хатаннаар былааннаан Киһи бэйэтигэр итэҕэйэр буоллаҕына чахчы туох иҥнибэт, туох барыта кыаллар, туох барыта хатанар. Оннук доҕоттор. Чэ, улахан махтал доҕоттор, үчүгэй бай кэпсэтии стрим буолла. Почти 2 чаас почти биллибэккэ ааста мин маналааҕылааммын даҕаны, халайбатым даҕаны. Үчүгэй бэнэргэббэм буолла, санааларгытын да иһиттибит. Бу тугу оҥоруохха сөбүн уһурундубут. Примерно предварительно аудио апгрейдтаан иһиэхпит. Үстүгүр махтал доҕоттор. Чэ, утуйа ыыттым барыгытын тутан бүттүм. Киһи көрсөн саҥаран бүтүөм баҕама. Чэ, стриме араардым. Барыта министрлэр доҕоттор. Раз, два, три.